Chokihola Police Station keparlo Upper Degrum along kedamtang Paipai niphai 28 arni karlitang Subita Hansepi pen Anisha Ingtipi banghini kangbodet ajok Subita Hansepi aphan abangke bangso arni amat kithita arpumsi longponlo. Bonta Anisha Ingtipi aphan abangke kelongledet ajok rat thurpak kiri asai dengpon. Kedamtang Paipai niphai 28 arni pen Upper Degrum arat thurpak kiri kakhurukdam kopi koson ajoklo pu alamthe abangke chethan amatsi jokplotlo. Athe kedamtang Paipai niphai 28 arni banghini arloso osomar kangbodet ajok rat thurpak kiri asai dengponlo. Bangso ajok karlitang Subita Hansepi aphan abangke kithitang arpum longponlo. Bonta karlitang Anisha Ingtipi aphan abangke thangnat angthek kelong kavedet ajok kedamtang ni 6 pen Rongbe Rongthak arat thurpaksi kiri asai dengponlo. Pini ni 7 an kepleng arni abangke karlitang Subita Hansepi aphan ason thakthaksi Anisha Ingtipi aphan ta kithitang arpumsi longponlo. Ahok, pini anerlo chitim porphai 12 apor malom rat thurpak kiri asai kedengbom ahutsi langroi alongsi karlitang Anisha Ingtipi aphan kithitang arpum longponlo. Hanserong. Hanserong, Lokhon Hanserong. Oh, Lokhon Hanserong. Ante la Anisha Ingtipi aphan pinisi long ma? Oh, kalang. Koson pensi longlo lake? Laso kelong ke Thengpi arong alongsi long. Thengpi arong. Langroi. Oh, Degrum Langroi. Langroi along. Te koson bang an latum nangtum kethem long ke? Katheklong ke angton party si theklonglo. Bang an bang do? Doji bang phre si hini bak di. Kiri he? Pidap ko-an apor kelo? Padap mane non arni 11, 12 baji lom, ma 1-2 baji lom helo kai. Lasi apor lo. Enta chepan tin sida la. Phone ta chepan de. Ta 12 baji lomsi long de. La Langroi akung alongsi long ma? Oh, Langroi akung along. Thengpi arlo pangkep he? Oh, Thengpi arlo pangkep he. La banghini mate karlitang Subita Hansepi lapen Anisha Ingtipi aphan apran karmudet amonit angthin kavenei amonit atum aphan nangri pivek ra aron ateng pen kangsai ponvekji aphansi Karbi Anglong raikom saikhi atum aphan nelitum Upper Degrum arat atum pen kachiningri padoponlo. Bangso keduk kesung aputhak netum rong arat pen sitame law and order mate police atum aphan sitame labangso kepathivek, otlangno keklemvek abangphu atum aphan arsikjit pen alanglitum sitame nangkiri pivekji aphansi netum rat pen chiningridunlo. Kesung kepho Ingti hem lapen Hanse hem la Doni ahemtun aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan akerap pipon nangji lapen banghini amuso atum aphan apran karmudet otlangno abangphu atum aphan kapalongvekji aphan ta kachiningri padopon. Lasi netum jitu labangso ilitum amuso atum aphan kepathi mate labangso otlangno asai keklem atum aphan abangke nelitum Upper Degrum arong arat atum an sitame kepathi labangso otlangno asai keklem atum aphan abangke amonit longvek nangji lapen ingsaivek nangji pusi netum pachiniponlo. Lapen sitame alanglitum akeduk kesung jitu la Ingti hem lapen Hanse hem la Doni aputhak aphan sitame sorkar pen akerap alanglitum aphan rapvek nangji. Council kechari CM, EM, MLA, MP, local MAC atum sitame la kedukdet Ingti hem lapen Hanse hem alanglitum aphan rapvek nangji pusi netum rong pen sitame chiningridun ingtung. Bangso kiri asai kedeng ahut Chokihola Police Station lapen Borpathar Police Station ahin pen sitame cherap chetudunlo. Bangso karlitang Anisha Ingtipi kethitang arpum kelong aphuthak abangke pini longponlo. Karlitang Subita Hansepi a-postmortem report abangke non amat longlelang. Non nithom phli apor nangkok tahai. Lapen non bangso aphuthak abangke kiri tarlip asai dengbomlang pusi Chokihola OC lapen Borpathar OC pen ningjepon. গাঁৱৰ মানুহৰ লগত বা লক্ষীৰাম হানছে গাঁও হওক বা হানছে গাঁৱৰ মানুহ হওক, আমি বিচাৰিছিলোঁ আজি এৰাউণ্ড 11:30, 12 এনেকুৱা হ'ব, খবৰ দিছিলে, ডেড বডিটো পানীত পোৱা হৈছে। পষ্টমৰ্টম কাৰণে লৈ যাব ন? এতিয়া পষ্টমৰ্টম লৈ যাম। আৰু যিটো সুমিতা হানছেপি তাৰ পষ্টমৰ্টম ৰিজাল্টটো কেনেকুৱা আছে? এতিয়ালৈকে পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্টটো অহা নাই। অহা নাই। কালিও কেতিয়া পাব ছাৰ এইটো? এইটো আৰু 2-3 দিনমান লাগিব। এইটো আমাৰ চুপিৰিয়ৰ অফিচাৰে তাৰমানে, তেওঁৰ লগত কথা পাতি আছোঁ আমি। আমি পাই যাম আৰু এইটো, সোনকালে পাই যাম। তো আজি নদীৰ ডাউনষ্ট্ৰীমত, আগৰ পিয়টোৰ পৰা 100 মিটাৰ দূৰত এইটো পোৱা গৈছে। তো আমি ইনকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ, মেজিষ্ট্ৰেট আহিছে, বাকী ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে। Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.